Witam Was rozstawili na tym nietypowym marszu, większym japońskiego roku. Witam, są z nami posłanka Monika Rosa, jest poseł do Europarlamentu Łukasz Kochut, nie do urody z kuli zdrowia przykulać się kuną senator Marek Plura, ale pozdrawia was wszystkich. Na swoim biurze wywiesił srogo górnośląska fana. Od was wszystkich widza, trochę żol, co z kuli pandemii nie każdy mógł się przykulać, co by fajrować Geburtstag śląskiej autonomii. Kiedy nie umrzyła w 1945, odebrano bez polskich komunistów, za pora dni byłoby jej genau 100 lat. Żol, co nie mamy jej nazot. Żol i gańba, co w tym gmachu, który jest jej symbolem, roztopierza się dzisiaj Karlus, który całki Śląsk chciałby posztrajchować na biało-czerwono. Sterował go nawet Regionalny Instytut Kultury. Niektórzy go dają, co bez to, że regionalny, inksi, co bez to, że kultury. Nie będziemy się wadzić. Co by pan marszałek nie poradził popsuć wszystkiego, co zostało do zepsucia, narychtowaliśmy mu plac, kaj będzie mógł realizować swoje idee. To jest pieszęg lepszy, jak te klapsznyty z bajlagą, co je jeden kamrat od niego rozdobył Bergmonom byle gruby. Instytut Myśli Polskiej imienia Jakuba Chełstowskiego. To jest denkmal za życie. Na taki dings Poloki dodają Sławojka od miana jednego premiera, który uważał za najważniejszą cywilizacyjną misję, co by każdy gospodarz miał bez ogródku drewniany haziel. Pan marszałek kontynuuje ta misję konsekwentnie i możemy się posztelować, co jeszcze pora lat jego gospodarzeniu i kultura tutaj na Śląsku będzie wyglądać nawet nie choby ta Sławojka, ale choby einfachowy naktop. Driny tej świątyni Dumaniu na marszałka czeka lektura. Kodeks pracy. Hej, będzie wyciepywał jakiego boroka ze instytucje kultury, niech poczyto, co by zaś nie przegrał we gerichcie i nie sznupał we kapsi u podatnika, co by zabulić na sztropa. Mamy też do niego biksa z farbą. Ostatnio marszałek kazał posztrajchować zokel Sejmu Śląskiego, ten ze Piaskowca, na Pioskowo. Teroski będzie mógł sztrajchować drewniany haziel na kolor drewniany. Dobra. Mam nadzieję, co marszałek będzie miał tyle roboty w tym Instytucie Myśli Polskiej, co było stawić śląskie sprawy inkszym. A my to roski ustawiamy marszałka i wylezemy ze tej Sławojki ku Europie. Z kuli pandemii nie mogli do nas przyjechać Ślązoki z Rajchu, ani przyjaciele z innych regionów, no ale chciałbym ich to roski krótko pozdrowić, według naszej tradycji. Liebe Oberschlesier und Freunde Oberschlesiens in Deutschland, wir bedauern sehr, dass wir uns diesmal nicht treffen können, aber wir hoffen auch, dass wir uns nächstes Jahr wieder treffen, um die Beständigkeit unserer oberschlesischen Gemeinschaft zu beweisen. Dear European friends, members of stateless nations, representatives of autonomous regions, and those striving for autonomy,
members of the European Free Alliance, we regret so much that you cannot accompany us today, but we hope that next year we will meet again to express our common belief that our dream about Europe of free peoples and free regions will finally come true. Przyjaciele Górnego Śląska i zwolennicy autonomii regionalnej z innych części Rzeczypospolitej. Bardzo żałujemy, że nie mogliśmy się dzisiaj spotkać po to, by wspólnie celebrować stulecie przyjęcia przez Sejm pierwszej w międzywojniu ustawy konstytucyjnej zawierającej statut organiczny województwa śląskiego. Mamy jednak nadzieję, że w przyszłym roku ponownie pomaszerujemy wspólnie, by wyrazić nasze przekonanie, że to właśnie ta ustawa z 15 lipca 1920 roku powinna być inspiracją dla rządzących, a nie dekret Komunistycznej Rady Narodowej z 6 maja 1945 roku. Drodzy zebrani, za nami ciężka, intensywna, pełna emocji, nierzadko agresji kampania wyborcza. Jedną z wartości, do których najczęściej odwoływano się w jej trakcie, jednym z pojęć, które odmieniano niemal przez wszystkie przypadki, była wspólnota. Jak zwykle przedstawiciele różnych obozów politycznych deklarowali, że chcą ją odbudowywać bądź utrwalać. My, Ślązacy, mamy prawo zapytać, czy w tej wspólnocie jest dla nas miejsce, a jeżeli tak, to jakie? Z tego prawa skorzystaliśmy, ale nie otrzymaliśmy odpowiedzi, a przynajmniej nie wprost. Bo jak to już często bywało, pośrednio wskazano nam miejsce w szeregu. Wskazano nam je wtedy, kiedy na początku pandemii w województwie śląskim działało jedno laboratorium wykonujące testy na koronawirusa, a w województwie mazowieckim było ich wtedy kilkanaście. Wtedy, kiedy śląskie szpitale nie mogły doprosić się obiecanych środków ochrony osobistej z rezerwy rządowej. Wtedy, kiedy wzrost liczby zachorowań tłumaczono rzekomo włoskim stylem życia Ślązaków. Wreszcie wtedy, kiedy rząd triumfalnie ogłosił, że sytuacja jest już pod kontrolą i Śląsk będzie mógł znowu pracować dla całej Polski. Wielokrotnie zarzucano nam, ludziom Ruchu Autonomii Śląska, że separujemy śląskość od polskości. Jak często bywa, tak i w tym przypadku, to złodzieje najgłośniej krzyczą łapać złodzieja. Wykluczanie Ślązaków stało się niechlubną polską tradycją, która kontynuowana jest do dziś. Czego dowodem jest prezydencki projekt ustawy sprzed ledwie 2 tygodni, zakładający przyznanie świadczeń pieniężnych deportowanym do ZSRR, jednak tylko tym, którzy w momencie wywózki posiadali polskie obywatelstwo. To wyklucza oczywiście zdecydowaną większość ofiar z Górnego Śląska. 75 lat po tragedii górnośląskiej Górnoślązacy nadal traktowani są jak obywatele drugiej kategorii, wobec których państwo nie ma żadnych zobowiązań. Także nie jest zobowiązane do elementarnej wiarygodności. Konstanty Wolny, współtwórca statutu organicznego i marszałek Sejmu Śląskiego, wypowiedział słowa, które już miałem okazję cytować na jednym z marszów. Gdyby władze polskie przyznały Ślązakom autonomię dla blagi tylko po to, by zyskać ich głosy w plebiscycie, byłyby się tym samym sprostytuowały. Gorzko brzmią te słowa w przededniu stulecia uchwalenia statutu organicznego, kiedy parlamentarzyści ponad politycznymi podziałami są gotowi pochylić się nad naruszeniem przez Chińską Republikę Ludową autonomii Hongkongu, a nie są skłonni zająć się rażącym naruszeniem
autonomii województwa śląskiego przez polskich komunistów. Nie wystarczy powtarzać jak mantrę frazesu o tym, że Polska musi uczyć się Śląska. Trudno oprzeć się wrażeniu, że z polskiej perspektywy obowiązuje zasada, iż na naukę nigdy nie jest za późno. Tyle, że to w tym przypadku oznacza, że może ona poczekać. Najlepiej do momentu, kiedy Ślązaków już nie będzie. Ze śląskiej perspektywy, biorąc pod uwagę nie tylko ostatnie pandemiczne doświadczenia, najlepiej byłoby chyba, gdyby to było nauczanie zdalne. To uczenie się Śląska, deklarowane w każdej kampanii, między wyborami staje się po prostu pouczaniem Ślązaków. Tak było, kiedy Sąd Najwyższy, na długo zanim otrąbiono jego upolitycznienie, odmówił nam prawa do zrzeszania się, delegalizując Stowarzyszenie Osób Narodowości Śląskich. Tak było, kiedy nasz obywatelski projekt ustawy o śląskiej mniejszości etnicznej został najpierw zignorowany, a później zmielony. W swoim ostatnim raporcie Komitet Doradczy Rady Europy do spraw Konwencji Ramowej o ochronie mniejszości wezwał władze Rzeczpospolitej Polskiej do podjęcia ze Ślązakami dialogu właśnie w kwestii uznania nas za mniejszość etniczną. Nie łudźmy się jednak, że ten apel zostanie wysłuchany. To jest lekcja, której udzielić Polsce możemy jedynie my sami. Czy starczy nam woli, czy starczy nam godności osobistej, by w przyszłorocznym spisie powszechnym masowo i zdecydowanie wyrazić naszą tożsamość? By pokazać rządzącym, że śląskość to nie fanaberia i nie przemijająca moda. By pokrzyżować plany tym, którzy chcieliby nas pogrzebać w tyle historii, a ze Śląska uczynić ziemię bezimienną, wyzutą z wszelkiej specyfiki. Przed nami wielka próba charakterów i wielka mobilizacja. Nie mamy wyboru, to jest wyzwanie, któremu musimy sprostać. I wierzę, że na przekór wszystkim przeciwnościom poradzimy.